Jahe bang nangjirpo, nangjirpo atum ke school kebon renti roti. Thodon po ta, chepai ni bai reno. Thurbe ko. Lason mek pangpek ko nang thurbe titik ma ko, di kamen ni chinilo mati ko. To ho la ning rang lo ko po. Monit akai ke rainbow along ar-e totro ason pini do penap ave, lasi kethe kedotik ahutsi un-an ke klemdam bor-isi isinsap chibi tekang pame nangji ma kalima Sintu? Kalang loti nang longji nangkipu dam alam ta, lasi non nening kangduk ahut pensi lo kacharlidun amo ta kri te kri, bon te bon nangpo te. Nang ke pini ta school damde pon-i dopo. La kaselet kachipung rai pon lok le nang kai chepadam monde nang ke. Mo ne kesar kikri ahut ke longle aduk le ne ta churu non nang ke. Bang bang osomar ke mo chepathek pi si sakori chepalong pi pen api apo aphi aphu aphan anta chicharli theklong seset pu kachethan long ko-an ne nang suge jat ta plangjo lo bo. Ne lahai bang alam chiningri teko sobra lapen nephan lahai alam nangthan ta ave ri ha nangji aphan chesobom not. Ba ko bui natlo nang ke nangning chepathi si ke ba ne rong nangdun rong non tu ho. Natlo ko bozat. Ha rong habit ase ka tu dang pini itu ho tu nang kethan. Da da ante pale dong serak serak nang. Da. Keduk jina kopai pulote, inut vet seta matha sini rap debong. Lapen kethekthe kejoklu he lang osomar puke, jonghe le akimi school chetongdun seta nangthekpipe puke ahok tema lo ho. Non ta nat antong kedam julunit, mantu tong kedam dunit. Inut vet ke an kecho ta chethekthe re non lo ho. Chingki ne jonghe seta isi pen ason ason an vet ke kali. Neta la saki ikot jinte nemek jangrong kuti. Wilson Primary. Good morning, sir. Morning, morning. Sit down. Thank you, sir. Okay, my dear students, today we will have some of the new numericals and it is related with science. Because we are a human being. So, take a minute. Okay. Here is the today note. You have to take down there. So life is so beautiful. It cannot be possible without any help, any motivations of our teachers and our parents. So life will becomes beautiful when we start to follow our guidance, our remarkable person. Okay, today topic is such this much only. Can I down it? Okay? Have you taken down? Okay, today is enough. Itum aphan besar pen nangkethan atopic amokha jume pikpik andi Sintu. Kalang uti longri lasi. Lasi nephan ke. Pen mepik amatsi. Nening arlo nang. Oh, Sintu pen longri pujo. Nangtum ke school kedun pen kachevang thulo pu. Anta inter pikpik pu. Ha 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 ha. School kedun ta atum ta jat ta chepalongdun thekthelo. Mo ke netum ason hor ok chorong siman pu. School kedun ke ale ave, da ho judam rong a. Rong asor, nangtum he, penap sikar pi nanghangji pulo tangte, horat ebong lapen poisa khon chevan mati de, poisa ke ave ave nang, hor abang ke bongkho bak nangthik ti mati e. Oko phu pine, abi sikar pine, dam, ahu ke, me pirang ko, me puan ta, ati ati. Oning samsi, itum ta la dora isi to ke eta. Tangte halaso gym along pen kopi chesong nang deng. Pining kami, inam ta building ni sa nang kamatha. Halahai along magi pen, ako pen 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 pen. Lapu pulote chokche abang le serak serak nang nek nek. Munhai baja. Kalang pini. So tu tok damji pu pini. Keduk atum penang ana kesung do, osomar le school chotoi dunde pusita. Ha, pi achoi puhi kita haihui kenangpidun thekthe penta penang ana kesung do ko. Kalang lo pini asok asang ahana an kave pen pali si matha do nangtuk si. Pini le thota lasi adap kechoji aphan anta ave si josong kachetok nang pini. Kalang lo ti Munhai, kecholongji aphan ke choklem nangkoklo. Kalang lo pini. To ante Munhai sok chetok nangtha de. Ta. Hello, ne so Lirmi ma Jirmi la ho? Oh, ne Jirmi ho po. Nalan ta nangpai ya. To ketok dam damji po, pini kam apo ho. Kam do chot sinai call jo. Chot ante nang school dunde det ma. Pini tipo sir atum online pensi question answer nangkepo thai thai amat ladak pensi chetok dun longlo po jo. La, avere rite, na arta avelang. School, online non dun ma. Penap pen ke class chidun tu. Dunpo po. Oh, ante jo, kepilo de. Oi to po. Tu, Sintu, nang vang do ma oi Sintu. Pila oi Jirpi ne lapu hem arlo si dok tu e vang jui non lo. Oh, Jirmi ma do pine pina kam ko le ke ma ko. Pine pine question answer pi ma pusi oi Sintu. General English, General Science pi oi lapen pi ko kan do. Ne ta dokpon lang oi Sintu ante. Dokpon oi. Tangchirlo oi Sintu, ne ta hem asai do, hem chedam nangpo, damthu nang oi Sintu. Oi to ta dam de oi. Oh, chedan ta Jirmi nang penap school nangdunji ma oi. Nangdunji oi Sintu. Rong aje nangli lilo nangke nangkam dodun ruli puma pima Sintu ako ha ne ke ho hem asai pen, asai pen le ho iduk dolap angno. La de ri lang yo Sintu apa. Non amat ke isi hini asai an ke ne ta nangcherapdunpo ho, matha re nangne le. Oh, lason nangji mati pinanso pulote sarbura. Mi ta nangtha de. Ta. Mi lo pai. Ta nangtha de. Ho pai atum, cheredun masi non malom akai adin me-o-e. Cheredun pameka po pai, nangtum mekang hon apharman, kai talo nangchelangpi ver po pai, lapen school ta nangdunpi ver po pai. Lapen itum nangpo pen nangtum aphan ajoine lo nangkapaporhai dun bor-i, lasi kai talo nangchelangpi ver tu de pai atum. Nangcharlipi pame po pai dite. Pulote melo ti pai atum to, ante nangtum lo chelang aphan ne ha nangtum nambom po de. Late. Halahai abi along pen le turpo nangne, ong langso, ong langso ai hui dopik po ladak ke. Hoi ta hoi dopik. No ya thapik lahai along ke ong langso do. Jo ho neng jo, hala ke ok buti lo pu pen nangtura nangkok ma. Nangke kong neng jo, ok langso ta dopik an jo ne. Pini ke ok iri ta ning arong piklo neng, ok do-o ma. Kalang lo ti neng, pule ta pleng gai lo neng. Hem ta nang neng, itum ta arni are tanglo. Da neng. Ok ko bujat, nangtum le ano nangta thur bang bilang ma ho. Jo pangthang la hor ok chodun to, ajo mek nangjan ber to. Joko biklui. Nangpo nangkhang loklo hong pensi. Thonong ko. Pini ke buiklui nang ta Sunday apot hem paisong nangpudun masi ko ho. Ne novet ke tong un-elo, kangkai nangji dovek lang. Pini ke peri chichongji ko pu, penap pensi class chidun thu pame ka pu. To kum pame non po dei ho. O buiklui, wa hanan menelo yo, ancho na. Oh, kevanglo. Hana rupo, oh, hem abu oksi, nang thakti oklo, bimar ok. Bimar, bimar. Kani kena sono kachui ko. Singve nang oso ason, chanam nang maino ason. Chepa board pen aron kaselam pining ke cushion painter haihui rek chedi pusi charli sipsip nang dei. Arjulong lo ma, pintu pen nilmi ho. Arjulong lo tila ngri la tila kethekthe kachinine ason do-an ta sar atum aphan charju nangkok pute. Lasi neta jovan ta nepai pen nepo nangkethan alam arjusi. Kaita lo charli ipathek bor-ibom lo si longri pen chingki. Nang kipu pini school dunji pute ko ho. To phunon lo. Jang lo bang Sintu pen longri ke school dun lo lo. Pini ke dunde ko pu, menek si klingklang ong, lapen niphu ta si kling ong, penap pensi chidun thu pame ka pu. Ai tema, kasilot kaning jono osomar atum puke, ajat ta chothan noi chopar inut. Lahan si, anuttin osomar atum ta, abisi nangning jono ong chet tu. Ning jono dak titi puke ahok rino.